Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Хра злоу». Хышықәса раахыс ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа аус ауеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Уи аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым апроектқәа урҭ рыбзоурала инагӡан. Иара убас имаҷымкәа аусура афонд имҩаԥнагоит арепатриациа аганахьала. Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарц азы иахьа астудиахь дааҳаԥхьеит афонд аиҿкааҩ, афонд аиҳабы Сонер Гогәуа. Бзиара шәымаз. Раԥхьаӡа иргылан сшәызҵаар сҭахуп, афонд еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус ауеит, аекономика, адемографиа, абызшәа аҿиара, аха шәара шәзыҳәан зегь реиҳа ихадоу ҳәа ишәыԥхьаӡои? Ну, ҳазегьы ишаҳдыруа еиԥш, зегь раԥхьаӡа Аԥснытәи апроблема ҳәа ҳаԥхьаӡоит ҳара адемографиатә ҭагылазаашьа. Избанзар, ҳара иҟаҳҵазаалакгьы, аекономика аганахьала, аполитика аганахьала, Аԥсынтәыла ҳара ҳауаажәлар ианыҟамло, ҳара ҳабызшәа ианыҟамло, ҳара ҳкультура ианыҟамло, ҳазшьу зегьы башахоит. Убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа еиҿкаазароуп, Аԥсынтәыла иҟазароуп ҳара ҳажәлар зегь раԥхьаӡа. Ҳара ҳажәлар, насгьы ҳара ҳауаажәлар интересқәа ҳахьчарц азыҳәан, ҩнуҵҟа иҟаҳҵаз аусқәа реиԥш иҟоуп ҩныҟа аганахьалагьы иҟаҳҵо аусқәа. Абарҭ ракынтәгьы акы репатриациа, нас иахьа ҳәаанырцә инхо ҳауаажәлар аҭоурыхтә рыԥсадгьыл ахь аагара. Зегь раԥхьаӡа апроблема ҳәа ҳара ҳаԥхьаӡоит демографиатә ҭагылазаашьа иахьа Аԥсны ҳамоу. Ҳахәаԥшыр сҭахуп уажәы проектқәа ирызку анҵамҭа, уи аролик иазшәырхиеит шәафонд аҿы, ҳтелехәаԥшцәагьы идҳарбар сҭахуп. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аус ауеит адемографиа, арепатриациа, акультура, аҵарадырра, аҿар ирызку азҵаарақәа, амилаҭтә традициақәа реихаҳара, жәларбжьаратәи аимадарақәа рыҟәҟәара ахырхарҭақәа рыла. Иаҳҳәозар, апроект «Ани амаалықьи» ҿыц ахшара зауз аԥсуа ҭаацәарақәа ирызкуп. Уи ан лымаалықь иааӡараҿы лхы иалырхәаша ашәыра азнархиоит. Апроект иаҵанакуеит фымз зхыҵуа асабицәа. Апроект «Аԥеиԥш» аҳәаақәа ирҭагӡаны есымза социалтә ҭагылазаашьа хьысҳау аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара роуеит. Урҭ рҭахрақәа ирықәшәо, анхара-анҵыраҿы рхы иадырхәаша абзазаратә маҭәахәқәа рыла афонд адгылара рнаҭоит. Апроект «Агәыразра» ашкол қәра иаҵанакуа ацхыраара рзыҟанаҵоит. Афонд аусзуҩцәа ахәыҷқәа адәқьан ахь иганы амаҭәақәа рзаархәоит, иара убас аҵара апроцесс аҟны рхы иадырхәаша амаҭәарқәа рзалырхуеит. «Аспорт аҿиара» афонд ахықәкы хадақәа ируакуп. Апроект «Агәамч» ҳтәыла ақыҭа школқәа аспорт маҭәахәқәа рыла еиқәнаршәоит. Апроект «Агәабзиара» ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иазкуп. Ачымазара зыцны ииз ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы афонд ҳҳәынҭқарраҿы аус зуа ареабилитациатә центрқәа адгылара рнаҭоит, ахатә харџьала егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аԥышәа ҳаракы змоу аҳақьымцәа ааԥхьара рынаҭоит. «Атеатри ахәыҷқәеи», абас ахьӡуп афонд еснагьтәи апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа аҳҭнықалақь атеатрқәа рҿы аспектакльқәа днарбоит, иара убас ақалақь аҩныҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿнакаауеит. Акыр шықәса зхыҵуа ирызкуп апроект «Ақәра-нҵыра». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны шәышықәса ирҭыҵхьоу ауаа афонд аҳамҭақәа рзыҟанаҵоит. Ас еиԥш иҟоу апроект иаанарԥшуеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымоу адоуҳатә беиара, ақьиара. Адырра ҿыц ҳәа хьӡыс изауз Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» апроект ҿыцқәа ируакуп. Ари апроект арҵаратә усбарҭақәа руадақәа акомпиутерқәа рыла еиқәнаршәоит, аусура аамҭа иалагӡаны адунеи ҿыц адыррахь ацәырҵра арманшәалоит. «Аԥсынтәыла, сара стәыла». Абас ахьӡуп Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахарџьала ԥсышәа мацарала зҭыҵра иалагаз ажурнал. Уи ҵакыс иамоуп адунеи зегьы аҿы инхо аԥсуаа ракзаареи реигәныҩреи еимаздо цҳаны аҟалара. Ирацәаӡаны иҟоуп ҳара зныктәи иҟаҳҵаз апроектқәа. Аха урҭ зегьы аҳәара ицәгьоуп. Ҳара иҳамоуп есқьынгьы проект ҳасабла иҳамоу апроект, уи есымзы Аԥсны араион ԥхьаӡа, Гәдоуҭа инаркны, Очамчыра, Гал инаркны, Гагра аҟынӡа иахьабалак иҟаҳҵо. Убарҭ аҟынтәи зегь раԥхьаӡа ҳалагеит «Ани амаалықьи», аԥсуа ҭаацәа Аԥсны иахьаазаалакгьы ҷыц ииз ахәыҷқәа рзы, ҭаацәа рзыҳәан ираҳҭоит аҳамҭа. Убри аҳамҭа. Аҭаацәара, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа роума уи иаҵанакуа? Уи зегьы, уи ахәыҷы ирацәоу, имаҷу ҳәа иаҟаӡам, иахьазаалакгьы ахәыҷы дахьиз аԥсуа ҭаацәа аҳамҭа ҵас ираҳҭоит, ани амалықь иахьӡу апакет, убри апакет аҩнуҵҟала иҟоуп аҭаацәа фымз аҩнуҵҟала ахәыҷи ани иаҭаху аматериалқәа. Фымз ихыҵаанӡа ахәыҷы афонд ашҟа инеины иргар ҟалоит. Аха изымдыруа рацәоуп уи, абри аинформациа ирбар абар рылшо. Ну, аамҭала убас телевидение алшарақәа рыла ираҳҳәоит, насгьы араион ԥхьаӡа иҳамоуп ахаҭарнакцәа, дара рыла администрациақәа рыла аус иаҳуеит, ираҳҳәоит, избанзар зегьы-зегьы Аҟәа анеира ицәгьагәышьоуп, уи азын араион ааныгьы список инҳарҭа, ҳара абрантәгьы машьыналагьы ҳашьҭны, иҳамоу ахаҭарнак рылагьы Пицундоума, Очамчырагьы ҳауаажәлар раҳҭоит, аха хымԥада, измаҳаз, изымдыруа ауаа иҟазаргьы ҟалоит, урҭгьы ҳаԥхьаҟа нас иаҳа ираҳартәы, ироуртәы ацарц ҳагәы иҭоуп. Иахьанӡагьы ушьҭан ҩнуҵҟа аҟынӡа инеит абри аҳамҭа ираҳҭаз аҭаацәа изоухьоу. Афонд лымкаала ацхыраара анаҭоит зылшара аԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы. Аҳәынҭқарратә центр ҳрыдҵаалеит, иарбан цхыраароу ирзыҟашәҵо, ҳахәаԥшыр сҭахуп уажә уа иҟаҳҵаз анҵамҭа. Зылшара аԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә центр аҿы 500-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ашәҟәы иҭаҩуп. 20-ҩык есҩы мчыбжь араҟа ареабилитациа иахысуеит астационар аҿы. Амедицинатә цхыраара адагьы урҭ азыҟаҵарақәа рымоуп. Елисо Маланиаԥҳа ара рҵаҩыс аус луеит, ахәмаррақәа рыла дрыцхраауеит ахәыҷқәа рсоциалтә адаптациаҿы. Кто это у нас? Барашек, да? Барашек, правильно. А вот это кто такой? Посмотри, пожалуйста. Паук, да? Ари ауада аремонт аҟаҵареи араҟа ижәбо ахәмаргақәеи амаругақәеи раахәара ахахьы иагеит афонд Аԥсны. Ахәыҷқәа араҟа еицыхәмаруеит, аамҭа рхыргоит. Хышықәса зхыҵуа Саид Сергегиа иани иареи иахьа Гәдоуҭантәи аҽазыҟаҵарақәа рышҟа иааит. Ҳара вообще Екатеринбургоуп абас ҳахьцалоз, есхымзуа ахь ҳныҟәон. Урыстәыла иаадҩыло убри исгәаԥхеит цәгьала, ибзиоуп цәгьала, асгьы сыҟаӡамызт сара вообще. Ианааиуа, санааиуа машәа избеит, зегь бзиоуп. Иара маҷуп, аха еиҿкааны иҟаҵоуп ишахәҭоу ала. Ахәмаррақәа рыла арҵаҩцәа иаадыртуеит ахәыҷқәа рылшарақәа. Џьоукы асахьаҭыхраҿы аҟазара аадырԥшуеит. Урҭ русумҭақәа ацентр акоридорқәа дырԥшӡоит. Елисо лхаҭагьы афонд Аԥсны аҟнытә ацхыраара лоухьеит. Лыԥҳа аиҳабы ари ацентр аҿы ареабилитациа дахысуан. Очень много они внимания уделяют. Не только в плане того, что они помогают, книги, игрушки, но и посылают наших детей больных на лечение в Ереван. И многие родители ждём, надеемся, что это вот продолжится. Например, моей девочке тоже делали операцию, Амине, и намного лучше. Афонд Аԥсны зылшара аԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә центр лымкаала ацхыраара анаҭоит. Астационар аҿы ареабилитациа иахысуа ахәыҷқәа рзын еиҿкаауп акрыфарҭа. Уи ахарџь аҳәынҭқарра ахахьы иагоит, аха есымчыбжьы афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа ирзааргоит ахәыҷқәа акәац, аԥсыӡ, ашәырқәа, ахаамыхаақәа. Иара убас ихымԥадатәиу, ахәыҷқәа ҳамҭақәа рзыҟаиҵоит, ацәыкәбагақәа, ахаԥыцӡәӡәагақәа, иаҳҳәап, аӡәӡәагақәа, есымша ацхыраара ҳаиҭоит, ари имаҷны акәымкәа. Афонд аиҳабы наҟ-наҟгьы уи ацхыраара иациҵарц игәы иҭоуп, избан акәзар, ахәыҷқәа рызҵаарақәа, асоциалтә проблемақәеи адемографиеи зегь реиҳа ихадоу хырхарҭақәоуп афонд аусураҿы. Абри ареабилитациатә центр иашәҭо ацхыраара издыруеит сара, иҵегь абас еиԥш иҟоу ацентрқәагьы шәрыцхраауеит. Иарбан иҵегь Аԥсны аҩныҵҟа шәзыцхыраауа шәара ацентрқәа? Ну, аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, ҳара Аԥсны зегь раԥхьаӡа проблема ҳадемографиатә ҭагылазаашьа ҳаԥхьаӡозар, ҳаԥхьа иааиуа ҳахәыҷқәа аԥеиԥш, уи зегьы-зегьы агәабзиара рымазароуп. Аха иаҳдыруеит, иахьа ҳауаажәлар зегьы ҭагылазаашьа рымаӡам, ахәыҷқәа, ичмазаҩу ҭаацәа зегьы рхәыҷқәа Москва ирышьҭоу, ма даҽаџьара ирышьҭоу алшарақәак рымаӡам. Убарҭ рҟынтәи ҳара зегь раԥхьаӡа афонд аҿы аусура ҳаналага убас еибаҳҳәахьеит, ахәыҷқәа џьара иҳашьҭоу аискыз Аԥсны аҩнуҵҟала иҟоу, иҳамоу реабилитационтә центрқәа ацхыраара адгылара рыҭатәуп, абарҭ иаҳа профессионалҵас, иаҳа алшара рыманы аус ирурц азыҳәан. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа ҳара Аҟәатәи нас иҳамоу республикатәи реабилитационный центр Есқьынагьы есымзы адгылара раҳҭоит. Уа, нас, АФОТ инаркны убратә ахәмаргақәа ирҭаху адагьы, хымзала, фымзала зны Урыстәылантәи, Армиантәылантәи специалистцәа, аврачцәа иааны, убратәи иҟоу ахәыҷқәа зегьы игәарҭоит. Ҳара иҳамоу аспециалистцәа дара аус еицыруеит, адунеитәи аԥышәарақәа иаҳа ирбарц, ираҳарц азыҳәан. Насгьы Армиантәыла ҳара иҟаҳҵаз аусурала, хымзала ԥшьҩык ахәыҷқәа убрахь иҳашьҭоит аоперациа изырурц азыҳәан. Убри даара иаҭаху аус ҳәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар ҳауаажәлар зегьы-зегьы алшара рымаӡам, абарҭ ахәыҷқәа агәабзиара рыманы ҳаԥхьа ҳара ҳажәлар рыҩнуҵҟала џьара аусуратәы, џьара аҭаацәара иалагаратәы иҟаҳҵароуп зегьы, ҳаԥхамшьароуп. Ҳара иҳамоу апроблема зегьы-зегьы ҳа ҳпроблемақәа роуп, ҳара ҳхәыҷқәа роуп, ҳара апроблемақәа ҳара иаҳзымбар, ҳа ҳзыҳәан уаҳа даҽакы ааицыртны дыҟаӡам. Аха актәи реабилитационный центр мацара акәӡам, 2007 шықәса рҟынтәи World Vision ҳәа иҟаз аиҿкаара рҟынтәи усҟан ирыҭаз аидгыларақәа рыла еиҿкаауп Гал, Тҟәарчал, Очамчыра араионгьы реабилитационный центрқәа. Уа иаҳа ихәыҷуп, аха уаатәи ауаажәлар рзыҳәан даара иуӷаны аусура ҟарҵахьеит иахьанӡа. Урҭ ирымоу финансгьы ушьҭан имаҷны иаанхеит азыҳәан, шықәсык аԥхьа ҳаицәажәахьан, абратәи реабилитационный центр расходқәа, ахарџьқәа зегьы ҳәынҭқарра хаҭа иргарц азыҳәан. Шықәсык ара ицоит, дара иҟарҵаз аҳәарала, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумкаԥеи ҳареи ҳаиқәшәахьеит. Усҟан дара рпроблема, рҭагылазаашьа ианраҳҳәа, хымԥада, дара мап рымҳәаӡеит. Иахьа Гал, Очамчыра, Тҟәарчал ираион ҳамоу реабилитационный центр биуџьетқәа аҳәынҭқарра хазы дара рахь иргахьеит. Аха уи адагьы нас иҟоу проблемақәа, ҳаргьы Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны ҳахьӡала есқьынагьы даргьы дара ацхыраара раҳҭоит, ахәыҷқәа рзыҳәан ирҭаху иҟоуп оборудованиеқәа, џьара Тҟәарчал реабилитационный центр ааигәа машьына иаархәан, финанс ацхыраара ирҭахын, уи раҳҭахьеит, урҭ ахәыҷқәа џьара ицозар, ма специалистцәа џьара иааиуазар, есымза уи ацхыраара адгылара раҳҭоит. Ҳа ҳзы зегь раԥхьаӡа иҟоу аԥсуа милаҭ интересқәа. Дахьаазаалакгьы, дызусҭазаалакгьы. Иҵегь шәара ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа шәрыцхраауеит, аха ирҳәоны изныкымкәа исаҳахьеит, уи шәара шәфонд аганахьала акәӡам, аха абас ацхыраара анрырҭо, финансла, ԥарала, ма акы анырзаархәо, иахьадырхо абарҭ рыцхыраара гәарҭаӡом ҳәа афондқәа абас рыԥхьаӡо џьоукы. Иашоуп, иҟоуп убри аҩыза апроблемақәа, аха ҳара ҳҩнуҵҟала убри аҩыза апроблема ыҟаӡам, избанзар ҳара зегь раԥхьаӡа аусура ҳаналаго, принципла убри ҳаицәажәаны ҳалагахьеит, аӡәы инапаҿы ҳара ԥара иаҳҭаӡом. Ҳара апроектқәа иҳамоу агәабзиара аганахьалоума, акультура аганахьалоума, ани амаалықьоума, аԥеиԥш ахәыҷқәа ирацәаны измоу ҭаацәароума, ираҳҭазаалакгьы ԥара ракәымкәан, урҭ ҭаацәа иагу, ирҭаху материалқәа роуп раҳҭо. Аӡәы џьара операциак иаҭахызар, уи амҩа ахәшә ҳа ҳаԥшаауеит, абольница ахәшәырҭа ирҭаху зегьы-зегьы ҳа иаҳшәаны, уи ҭаацәа уахь иҳашьҭуеит. Ашкол амаҭәақәа измам аҭаацәа иаазар, дара рнапаҿы ԥара раҳҭаӡом, ҳара магазинк ҳамоуп, аицәажәара иҳамоу, уахь инеины дара иргоит, нас уи ҳара иаҳшәоит. Уи еиԥш ҳара аӡәы инапаҿы ԥара иаҳҭаӡом, мамзар уи проблема ҟалоит хымԥада. Уи ирышәҭаз уахь иаархәома, даҽаџьара иргома, иаарцо аконтроль аҟаҵара даара ицәгьоуп, уи акы. Ҩбатәи, зны-зынла уигьы ҳақәшәахьеит, ҟалахьеит, иҟоуп иаҳҳәап ҭаацәа, шықәсык аҩнуҵҟала хԥа-ԥшьба фондқәа рҟынтәи ацхыраара ироуз. Аимадара шәымоума шәара афондқәеи шәареи? Урҭгьы уи ҭаацәа усгьы ирыгуп, ирҭахуп, аха иҟоуп аҭаацәара зынӡа ирырымҭаз ацхыраара. Уи азыҳәан ҳара ааигәагьы аизара ҳаман, Аԥсны иҟоу афондқәа зегьы, аиҿкаарақәа зегьы, ҳара ҳабжьара иаҳа-иаҳа информациа ҳаманы, базак ҟаҵаны, абри информациа џьара иӡганы, раион ԥхьаӡа иарбан ҭаацәа ацхыраара иаҭаху, иарбан ацхыраара ирҭаху, насгьы фондқәа иҟарҵогьы аусура игәаҭаны, абри аӡәы иҟаиҵо ҳаргьы даҽазны аҳцо акәымкәан, ҳара-ҳара ҳацхырааны, ҳаидгыланы аус еицаҳурц азыҳәангьы ааигәа аизарак ҳаман, уигьы ааигәа ишәаҳауеит ҳәа са сгәы иаанагоит, абарҭ Аԥсны иҟоу афондқәа зегьы-зегьы ҳаидгыланы, џьара еиҿкааны организациак ҟаҳҵоит, убра база ҳаманы иаҳа профессиональҵас аус еицаҳуарц. Ҳара иҟаҳҵаз алагьы уи ирацәаӡам, уи иара маҷуп, Аԥсны ацхыраара иаҭаху ауаа ирацәоуп. Зны-зынла ус ирҳәоит, уи ҩыџьарала, ԥшьыџьарала иазхом, аха хымԥада изхаӡом. Аха абри ҳара изыҟаҳҵаз, ԥыҭҩык ҳауаажәлар убри ирбаратәы. Иҟоуп иахьа ақыҭаҿы ауаа еицынхо, агәылацәа дара-дара проблема изымдыруа. Ҳара аусура ҳаналага ашьҭахь даара ирацәаны ауаа иааихьеит, уара иҳаздырӡомызт ҳара ҳақыҭаҿы убри аҩыза ҭаацәа проблема иахьимоу, шәара иҟашәҵаз ашьҭахь ианаҳбо, ҳаргьы ацхыраара раҳҭар иаҳҭахуп ҳәа изҳәоз ҳауаажәлар иҟоуп. Шәара излеилышәкаауеи абри аҭаацәара ацхыраара рҭахуп ҳәа? Уахь афонд ахь инеиуа роума? Зегь раԥхьаӡа ҳара афонд ахь инеиуеит, хымԥада, ашәҟәы ианҵаны, ацхыраара иаҳҭахуп ҳәа, насгьы раион ԥхьаӡа администрациақәа рыла ҳара есқьынагьы аусура ҳамоуп, дара рҟынтәигьы информациа ҳарҭоит. Убри информациа ианҳауа амышьҭахь ҳара афонд аҟынтәи ихаҭарнак хаҭала дцаны, ҭаацәа ҭагылазаашьа игәаҭаны дааиуеит, нас убри ала нас иҟаҳҵаша иаҳзыбоит. Ҳтелехәаԥшцәагьы азҵаара рызцәырҵуазар акәхап, абри афонд ԥарала аиқәыршәара ицәгьоуп. Иацхраауада афонд ԥарала? Уи зегьы-зегьы интерес рымоуп, избанзар, зегь раԥхьаӡа апроблема есқьынагьы ҳара иҟаҳҵаша даара ирацәоуп, аха финанс ианаҟамло акы аҟаҵара даара ицәгьоуп, аха сара избаз убриоуп, аԥсҭазаараҿы апроект ибзиа шәымазар, уи иадгыло финансгьы ауаагьы шәыԥшаауеит. Ҳара убас ҳаицәажәахьеит Аԥсны иҟоу фирмак аҟынтәи ҳаҷкәынцәа, Аԥсны инхо ҳауаажәлароуп, иҳарҭо ацхыраарала еиҿкаауп Жәларбжьаратәи ҳџьынџьуаа, фонд. Ҭырқәтәылантәи иааз Џьынџьуаагьы иҟоуп, аҭыԥантәи аԥсуаагьы иҟоуп, Ҭырқәтәылантәи иҟоу ҳауаажәларгьы иҟоуп, абарҭ зегьы аус еицыруа ԥшь-фирма иҟоуп, абарҭ иҳарҭаз ацхыраарлоуп биуџьет. Ҳара иҳамоу Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны ҳәынҭқарратәӡам, еиҿкаароуп. Абарҭ ҳаҩызцәа иҳарҭаз ацхыраарала аԥхьатәи аусура ҳаналага ашықәса 8 миллион аҟынӡа иҳаман биуџьет. Егьи ашықәс убри ишьҭаххит 22 аҟынӡа, абыржәтәи ашықәсгьы макьана 8 миллион аҟынӡа биуџьет ҳамоуп. Иаҳа имаҷхама сынтәа? Ну, имаҷхоит убри, урҭ афирмақәа ирымоу аусура ҭагылазаашьа иеиԥшуп. Убри аҟынтәиоуп. Зегь раԥхьаӡа ацхыраара ҳазҭазгьы убрагьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, уи аиҳабыра Абхазморпром ҳәа иҟоу компаниоуп. Иҵегь афирмақәа ԥшьба еиқәышәыԥхьаӡар сҭахын. Егьырҭ фирмақәагьы арахь Аԥсны аус зуа Импро ҳәа иҟоуп ҭагылазаашьа, Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаҷкәынцәа еиҿыркааз акомпаниоуп. Убри амышьҭахь иҟоуп Байсун, аԥсы зганахьала аус зуа акомпаниа, и насгьы Киак Кардешлар ҳәа Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаҷкәынцәа рыла еиҿкаау даҽа фирмақәоуп, абарҭ ԥшь-компаниа аҟынтәи иааиуа аԥарақәа рыла, ацхыраара иҳарҭоз рыла иҟаҳҵаз аусқәа роуп. Аха ҳаԥхьаҟа, хымԥада, иҟаҵатәу аусқәа даара ирацәоуп. Абарҭ ԥшь-фирмақәа рыла ҳара ҳанхаӡом. Аха зегь раԥхьаӡа ҳаналага убас еибаҳҳәахьан, аԥхьатәи хышықәса ҳара ҳалшарақәа рыла, мацарала аус еицаҳуап, ҳажәларгьы, диаспорагьы, ҳаиҳабырагьы ҳазҿу, иаҳҭаху ирбап, уи амышьҭахь диаспора инхо ҳауаажәларгьы рыцхыраара иаҳа официалла ушьҭан иҳауа ҳалагоит. Убри аганахьалагьы системак аус аҳуеит, абри SMS-ла ацхыраара аашьҭра ишәдыруеит, Аԥсны ҩнуҵҟала иҟоуп. Аха уи Аԥсны ҩнуҵҟалоуп. Ҳара диаспоратәигьы убри рзы ацхыраара ҳауа система ушьҭан иҟаҳҵахьеит. Аха уи макьана ҳалымгаӡацт, абри хышықәса ҳанеилгара аамышьҭахь убри программагьы рыцхыраарагьы шәақәгәыӷуеит. Аиеи, ҳалагар сгәы иҭоуп. Ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра азҵаара маҷымкәа уи апроектқәа азышәкхьеит. Нас абызшәа адырҵара аганахьалагьы изныкымкәа ауаа шәышьҭхьеит Ҭырқәтәылаҟа, ауаа акурсқәагьы мҩаԥыжәгон. Уажә ааигәагьы шәара еиҿышәкааит Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аделегациа Ҭырқәтәылаҟа рцара. Уи далахәын Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба. Ҳара ҳиацәцәажәеит, шәааи ҳахәаԥшып уи иеиҿцәажәара. Сара сгәы иаанагон иҵегьы абызшәа хьысҳахот, ажәлар дуӡӡа, Қырҭтәыла ажәлар миллионла иҟоу ажәлар иахьрылаз, уи хьаҳәа-ԥаҳәа акы амамкәан, акы агымкәан иҟаӡам, ҳәарада, ус, аха зегь раҵкыс иџьасшьо акоуп. Абызшәа мырӡкәа аԥсы ҭаҵаны, иахьа уажәраанӡа иаҳарак ҳара ҳақәлацәа ҿар рҟны акәымкәаны, 50-60 ирҭысхьоу рҟны иккаӡа иубоит ҳбызшәа шеиқәхо. Сара исызгәамҭеит убраҟа, амал ҳҭахуп, ашьа ҳҭахуп, абри ҳагуп, абра шәҳацхраа ҳәа аӡәы иҳәо смаҳаӡеит. Еицҿакны ирҳәоз убри акәын, рбызшәа еиқәырхара ишеиқәдырхаша, аара зҭаху рацәаҩуп. Уи акы. Аҩбатәи, абраҟа атәылауаа рыман, атәылауаҩра рыманы апаспортқәа роурц зҭаху рацәаҩуп. Иаауа ицо. Аԥсныҟа иаауа ицо, Аԥсны рыбжьы ыҟаны, Аԥсны рџьынџь шакәу рдырны, абри акатегориа сара игәасҭаз. Еиҭа исҳәахуеит, дара акы иаҳәо иҟаӡам малла. Ҳаҵкыс еицәаӡам малла, инхоит, инҵуеит. Аха ҳара ҳазхәыцроуп даҽакы. Ауаҩы уабду, уанду Аԥснытәуп рҳәеит, аха иара иԥсадгьыл ишибаз, культурас иибаз, аҳәынҭқарра дзааӡаз иаԥырҵыр цәгьахоит. Сириа дынхома, Иорданиа дынхома, дахьынхозаалакгьы азеиԥш фондк, банкк аҿы дызусҭзаалакгьы саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, долларк иадамзаргьы абанк аҿы инаганы, ҳаԥсуара еиқәырхара азыҳәан. Уи Ҭырқәтәыла иҟауҵар ауеит, даҽа Германиа иҟауҵар ауеит, иахьыҟауҵалакгьы ауеит. Акомитет иҟоу, аҳәынҭқарра иалшо инаҷыдан ҳаргьы аус азаауроуп. Ҳалацәажәар сҭахын ҳџьынџьуааи ҳареи реимадара. Аимадара рҭбаатәуп ҳәа шәаргьы изныкымкәа ишәҳәахьеит, убри иаанагои, иҟоуп акомитет, иҟоуп аусурақәагьы имаҷымкәа. Иҵегьы аҭахи абри апроцесс аиӷьтәразы? Шьҭа нас 20 шықәса аахижьҭеи даара ирацәаӡаны Аԥснытәи делегациа Ҭырқәтәыла мацара акәым, ҳара адиаспора ихынхо адгьылқәа, аҳәынҭқаррақәа рахь ицахьеит, дара арахь иаахьеит, ҳаибадырхьеит, ҳаицәажәахьеит. Ажәытә дара рыздырӡомызт аԥсуа ҳәынҭқарра ишҳамоу, ара убри ара иашьцәа, иуаажәлар ишынхо, ҳара ҳаздырӡомызт диаспора шаҟа уаа ҳамоу, иарбан ҳәынҭқарраҿы ихынхо, аха уи процесс ицахьеит. Сара ус сыԥхьаӡоит, уи актәи етапны иҳаман адиаспореи ҳареи ҳаибадырра. Агәаанагара сымоуп, ушьҭан ҳалагароуп ҩбатәи етап, иаҳа профессионал ҳасабла аусура иахьаҭаху. Аха убри азы анԥыҭк иаша аҳәара иаҭахуп. Сара зны-зынла исҳәогьы, уи иарагьы изгәамԥхогьы ыҟоуп, аха зегь раԥхьаӡа ҳара иаҳдыруазароуп аԥсуа ҳәынҭқарра аганахьала, ҳара арепатриациа аполитика аҟынтәи иаҳҭаху. Зегь раԥхьаӡа. Ауаа аҭоурыхтә рыԥсадгьыл ахь иаарц аума иаҳҭаху? Иааиаанӡа иахьаҟоу адгьылқәа раны економика, аполитика аганахьала ацхыраара ҳарҭарц аума, ма даҽакума? Зегь раԥхьаӡа иаҳҭаху еилаҳкаар, иаҳдырыр, абри аганахьала аусура иаҳа имариахоит. Избанзар, ҳацо-ҳаауо, ибзианы шәахәаԥш, ицо делегациагьы акоуп, иаауа делегациагьы акоуп, Ҭырқәтәыла мацара ҳанеицәажәо, 500 нызқь аҟынӡа аԥсуа иҟоуп ирҳәоит, аха са сымбаӡеит. Шәа ижәбозар сыздырам. Нас аибашьраан иааз 100-ҩык акәзар, иахьа Аԥсны Ҭырқәтәылантәи егьырҭ аҟынтәи иааны инхо хԥа-ԥшьба нызқь аҟынӡа иҟазар, апаспорт изгаз 8 000 аҟынӡа иҟазар, аусура аганахьала абарҭ 20 шықәса ҩнуҵҟала иааз ицаз 200-ҩык аҟынӡа иҟазар, егьырҭ аԥсуаа иабаҟоу? Значит, абра џьара иҳагу акы ыҟоуп. Изакәызаалакгьы, ҳазҿызаалакгьы идеологиа ҳамамкәан, абри аус ҳара иаҳзааӡаӡом. Иахьа идеологиа аганахьала аӡәыр аус иуама? Са сыздырӡом, шәа ижәдыруазар сыздырам. Акы ианаҳәо ус џьоукы ус ргәы иаанагоит, нас комитет аус, ауаҩҵас аус ирымӡо ҳәа. Дара рылшала, ирылшо еиҵкысгьы аус ируеит. Аха абри аҩыза проблема дуқәа комитет мацарала аус ирӡыбаӡом. Уи комитет репатриациагьы, аԥсуа парламентгьы, аԥсуа еиҳабырагьы, Ҭырқәтәыла, Сириа, уахь иҳамоу еиҿкаарақәа, Аԥснытәи ҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа зегьы-зегьы ҳаидкыланы, ҳаицхырааны, иҳалшо аидгылара аусура иаҭахуп хымԥада. Хышықәса ҩнуҵҟала шаҟа иаада Ҭырқәтәылантәи, ҭаацәала? Уи аҳәарагьы исҭахӡам, даара имаҷуп. Аха уи арахь иаауа мацара акәӡам, уахьгьы иҟарҵашьа ыҟоуп, Иорданиагьы иҟарҵашьа ыҟоуп. Убри ахаҭарнакра, Ҭырқәтәыла иҟами Аԥсны ахаҭарнакра, убри аусура шәышԥахәаԥшуа шәара? Урҭгьы уа аус мҩаԥыргароуми, ара Аԥсны аҩныҵҟадагьы? Ну, хымԥада, уа аус руеит, нас, уаанӡагьы дыҟан Аԥсны ихаҭарнак, абыржәы ааигәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Инар Гьыцба иҭыԥ ааны, репатриациа комитет еиҳабыс иҟаз Вадим Харазиа убрахь дыршьҭырц ргәы иҭоуп, ишыздыруала, хымԥада уи русура ҟарҵоит. Аха ҳара иаҟаҳҵазаалакгьы Ҭырқәтәылатәи диаспора адгылара ҳарымҭар, ма Ҭырқәтәылазааит, Иорданиазааит, изакәызаалакгьы, ҳакымзаракгьы иаҳзыҟаҵаӡом ҳара мацарала. Избанзар, ҳацо-ҳаауо аизарақәа раан иҟоуп 40-ҩык, 80-ҩык ауаа, дара рыда сара уаҳа активҵас аӡәы сымбаӡеит. Абарҭ 25-и 50 шықәса рҟынӡа иҟоу ҳауаажәлар уахь иҟоу, арахь раарц ргәы иҭаӡам. Урҭ иахьа изҿу аусқәа, федерациан аус ируама, адернекқәа раан, абни культурный центрқәа раан аус ируама, убри статус уахоуп ишырҭаху. Аполлон Шьынқәба далацәажәеит иҵегь даҽа проблемак, Ҭырқәтәылеи Аԥсни инхо, ицо-иаауо иҟоу абас изҭахқәоу ыҟоуп ҳәа. Убри ҳара арепатриациатә процесс иахәома, шәышԥахәаԥшуа? Иаразнакала зыҩны кажьны арахь иаар зҭахымгьы ыҟами? Аха хәыҷы-хәыҷла иашьцылар, убырҭгьы ацхыраара рыҭатәума? Ирымоу зегьы икажьны арахь аара уи хымԥада иашаӡам, зегь раԥхьаӡа иааны, арантәи аҭагылазаашьа, аԥсҭазаара игәаҭаны, ирбаны, уи амышьҭахь иааиуазар иаароуп. Мамзар, арахь аара уи аҩны мацара акәӡам проблема иҟоу, ара бызшәа аганахьала проблема ыҟоуп, адаптациа аганахьала проблема ҳамоуп, аусура аганахьала зегь раԥхьатәи игылоу проблемоуп, проблемақәа ыҟоуп. Абри ауаҩы илшо инырбара аамышьҭахьоуп Аԥсныҟа ара ргәы иҭазар иааиуа. Амала убри изыҳәан абарҭ адгьылқәа раан ҳара ҳаиқәшәазароуп ачар, абарҭ макьана аҭаацәа иалымгазызт, аԥсҭазаара ҿыц иалаго ачар иаҳа агәыблра рымоуп. Урҭ арахь раарц, урҭ рыла ҳаиқәшәарцоуп, ҳаицәажәарцоуп. Сара Ҭырқәтәыла сынца ушьҭан аизарақәа рааны абарҭ 70, 80 шықәса ихыҵуа аиҳабацәа рыла ҳанеицәажәо, Аԥсны даара иаҳҭахуп, аха ҳазлацо амҩа ҳаздырӡом ианырҳәо, сара сгәы икаҳауеит, иаша ишәҭахыз. Изҭаху ауаҩы иԥшаауеит, аха изҭахым арахь дааиргьы ҳара ҳзыҳәан иахәо абзиа ҟалоит ҳәа са сгәы иаанагозоуп. Даҽа гәаанагарак иҳәеит Аполлон Шьынқәба, убригь ҳалацәажәар сҭахын, азеиԥштә фонд еиҿкаатәуп ҳәа. Убригь алацәажәарақәа имаҷымкәа исаҳахьеит, шәара шәышԥахәаԥшуеи, иаҭахума? Уи сара исаҳауеижьҭеи 20 шықәса ицахьоит, аха макьана иаҳзамцазызт, даарагьы ицәгьагәышьоуп, иаша ишәҭахызар. Сара ишыздыруа еиԥш, иахьа Ҭырқәтәыла инхо ҳауаажәлар рхеидкыло Аԥсуа Федерациа ҳәа иҟоуп, шықәсыкла 50 низк доллар бюджет рымаӡам. Урҭ Аԥсны аганахьала ацхыраара ҟарҵаз аԥхьа, убратәи еиҿкаарақәак ауаҩытәыҩсас ацхыраара рыҭаны еидгыланы иҟарҵазгьы, ҳаусура аԥхьа ицон. Уи изыҳәан убрантәи 500 низк ауаа иҟоу долларк иаарышьҭып ҳәа уи исаҳауеижьҭеи 10 шықәса, 15 шықәса ицоит, аха уи ҟалашьа амаӡам. Уи аҵкыс ҳара иҳалшо иахьа ҳнапаҿы иҟоу апотенциалқәа дара ирымоу иашала, игәаҭаны иашала ҳаицәажәаны амҩа ҳадәықәлар иаҳа ибзиоуп. Иаҳҳәап, иахьа Комитет репатриациа апрограмма ҳамоуп, Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, Иорданиантәи иааиуа ҳауаажәлар рзыҳәан аҩнқәа раҳҭоит. Ус ами? Аҭыԥантәи аԥсуаа ҳамаӡами иахьа ҩны измам? Ачар ҳамаӡами? Рҭаацәа аибашьраан иҭахаз ҳауаажәлар иҟаӡами? Аиеи, урҭгьы ргәы намӡаны ирҳәоит. Иҳаҳауеит, ҳаргьы иҳаҳауеит, ҳара убри есымша, ҳапроблемақәа ҳаргьы убри ала ҳагәы иалсуеит, иаша ишәҭахызар. Избанзар, урҭгьы анхара изын рымоуп, рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп, џьара имцаӡазт, аибашьраан абра иҟан, иахьагьы абра иҟоуп. Аха ҭоурыхла ицазгьы даргьы ирхараӡам, усҟантәи ҭагылазаашьа ус иақәшәахьеит, ирҭахымкәа ицаз роуп, ҳажәлар роуп, арахь иаароуп, ҳазегьы иаҳҭахуп. Аха ус акәзар, ҳацхәыцны абри аҩнқәа ианраҳҭалак, абжьа-абжьала раҳҭап. 50% нахынтәи иааз, 50% аҭыԥантәи аԥсуаа раҳҭап. Убри ианраҳҭо, убри ацәажәарақәа ааԥхьан иаҳәоз изыҟалаӡом, еицынхозар, џьара акы иаахәатәума, џьара иҵатәума, ахьчароума, зегьы рганахьала иаҳагьы ибзиоуп. Нас изаҳамцари убри иахьа? Даргьы абратәи ҳа ҳпроблемақәа игәаҭаны, ԥыҭк рыԥсадгьыл ахь ацхыраара рырҭар, ицәгьаӡам. Убри рылшоит. Убри рылшо бизнесменцәа, ҳара ҳажәлар ҩнуҵҟала потенциал змоу ауаа рыҟоуп, аха дара рҟынӡа инеитәуп, дара рыбызшәала ицәажәатәуп, дара илыркаар ирҭаху зегьы ираҳәатәуп. Мамзар арменцәа иҟарҵаз, аевреицәа иҟарҵаз ҳара иаҳзаамцои? Урҭгьы зегьы-зегьы Израиль ма Арментәыла инхаӡом, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл интересқәа игәаҭаны ацхыраара рырҭоит. Дырраҭара ахыркәшамҭаз шәацар сҭахуп, ҳхынҳәыр сҭахуп Ҭырқәтәылаҟа аделегациа ацара, шәгәаанагарала алҵшәақәа амазма уи аиқәшәара? Ну, хымԥада, убри ҳаибабара есқьынагьы ацхыраара анаҭоит абри апроцесс азыҳәан, абри ииуль амза азыҳәан, 17 аҟынтәи 23 аҟынӡа, Аполлион Шьынқәба ҳаиҳабы аԥхьа дгыланы Арда Ашәбеи, насгьы афонд аҟынтәи хәҩык ҳауаажәлар ҳаман, абжьҩык делегациа ҳаманы Ҭырқәтәыла ҳцахьеит, Сҭамбул, Каисери, Ескишеир, Сакариа ақалақьқәа рааны ҳауаажәлар ҳара ҳаиқәшәахьеит. Ҳаиқәшәарақәак рааны Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны хышықәса ҩнуҵҟала иҟаҵаз, насгьы ҳагәы иҭоу, зегь раԥхьаӡа адырра раҳҭахьеит, насгьы Аԥсны асухҭантәи ҭагылазаашьа, иҳамоу ҭагылазаашьа, ҩнуҵҟатәи политика аганахьала ҳаицәажәахьеит. Аха ҳара ҳаицәажәақәа рааны аиаша аҳәара даара бзиа иаҳбоит. Убри џьоукы-џьоукы изгәамԥхогьы ҟалоит, аха иаша иахьа иҳамҳәар, иаша амҩа ҳаздәықәымлар, уаҵәы ҳара ҳаусқәа иаҳзыбаӡом, иаҳзыҟаҵаӡом. Абарҭ аԥхьан сара исҳәаз зегьы-зегьы уаатәи аизарақәа рааны ирасҳәалоит. Идеологиатәи аганахьала аусура аԥхьан исҳәаз Ҭырқәтәылагьы иаҭахуп, Аԥсны аҩнуҵҟала иаҭахуп, Иорданиагьы иаҭахуп, Сириагьы иаҭахуп, иахьабалак иаҭахуп. Убри комитет репатриациа мацарала иаҳзааӡаӡом, уи дара ирылшаӡом зан акәӡам, аус дуӡӡа убри, убри аҟны, ҳәарада, Жәларбжьаратәи фонд ҳара ҳаума, егьырҭ ҳауаажәлар роума, ҳаидгыланы иаҳзыҟаҵар, усҟан даҽа ԥыҭк аԥхьа ҳацар ҳәа ҳагәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз, абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшеит, ишәзеиӷьасшьоит шәусураҿы аманшәалара. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, иахьа астудиа ҿыц сасны даҳҭан Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы Сонер Гогәуа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.